theklong tahai po press media along je Assam lapen Mizoram a-border along ahima along bang amonit apran dam-ikjui lapen bang 65 ansose abangphu abangphi atum abangke injured si non ta hospital alongsi isi chelangbom. Lasi kechengsi ke neli ke strongly condemn lo laso incident abang. Laso incident ke cheplang pen nangji apotlo. Pama ladak ke ilitum thekpon long ke je Mizoram Police ba Mizoram Sorkar pen sitame kacherap kedo asonsi ilitum theklong. Ipot ma lahai Mizoram ahin pen keklem atum abangke pen unsophisticated heli hai sitame ke-en ta ilitum theklong. Lapen Mizoram atum abangke barombar non batai isi hini chot kali, laso aphrang ta batai batai abangke alangtum abangke lason acts of violence abangke keklem ke ilitum thekpon longlo. Pen ning oi meme je status quo alangtum maintain te, pen banghini Chief Minister angbong kopima a-agreement do, la sitame alangtum respect pipe, man honman chipipe, ajoinesi pini arni ke lason aghotna ta ilitum theklong nangkoklo. Lapen Mizoram abangke tovar sitame, ha Assam arlo sitame selam aretlo, hadak sitame reserve forest pahenosi hadak ta tovar selam aretlo. Lapen CRPF, CRPF ke isi a-neutral, isi a-force lo, neutral force aphan sitame alangtum abangke respect pipesi alangtum abangke hadak CRPF pen next a-inglongsi alangtum ta arm camp alangtum kebohai asonsi ilitum thekpon longlo. Lapen dak Karbi Anglong alam chethan dam pulote ilitum abangke ha West Karbi Anglong pulote Meghalaya pen sitame ilitum boundary share kekori theklong. Ba ladak sitame ilitum Nagaland pen ilitum boundary ke-share theklong. Lasi lahai angbong sitame ilitum abangke mo kevangji apor lason aghotna je cheplang pledet, non koson ma Assam pen Mizoram a-boundary along koson ma lason aghotna cheplang. Lason aghotna je dak cheplang pledetji aphansi neli Amit Shah, Home Minister akehai aphan sitame neli choningrilo. Lapen Assam a-Chief Minister Himanta Biswa Sarma akehai aphan sitame neli choningrilo je situation laso aphrang lele kosi, la-an keheno lele aphrangsi strict step en nangji. Lapen non la Mizoram pen Assam laso apot violence along sitame komatumsi kechokche ma labangke ingsaivek nangji, pen strict law ateng pulote labangke action en nangpo. Lapen apran kedo atum aphan sitame financial compensation api nangji, pen sakori a-compensation sitame pajirpon nangji pusi neli choningriponlo.